Renata Blanik. Leniwy poranek. Na moment zapomnieć o wynalazkach ludzkości. Na zegar nie patrzeć, zatopić się w błogości, cieszyć się z własnego istnienia, z nagości. Uwielbiam delikatny chłód atłasu. To taki niepewny dotyk zafascynowanego kochanka. Mrużę oczy. Nie popędzaj mnie. Czas się zatrzymał. Potrzebowałam takiego leniwego poranka. Mam niezmierną ochotę na coś lekkiego. Pocałunek zamiast śniadania. A teraz bardzo proszę, zmykaj. Mam z sobą wiele do przegadania. Czytał Bogdan Dmowski.